Neli Bini Seven along arni kangsam abirta than abang Sami Brisuma Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. KSA Team Karbi Anglong atum pen patirpi ponsi 26 constituency along ta public interactions program aphan kesik chedang bom asonsi kaprek kaprek constituency along ke dobomlo. Lasonsi pini Singhason constituency arlo Langbung Dingpi pathu aklam along ta public interactions program amei kangni pon. Kedamtang arni team keja CM Tuliram Ronghang alamchak pherangke angno lamchak chipi ateng chepaplengsi bangso interactions amei denglo. Pinprome alangli CM anghoi kangni sarang bong pen alangli henlo alupeng le kechak lote ase ta karklilo pu asonsi pini ke rat angno amatsi arjap tanglo. Pini bangso interactions program lake rong arlo rong arat pen chethan chimume pulote rat akesung chinine detji pura alangli team pen rong arat akesung keboi kedo-an tovar me lang pen chenglok ason ason kachingthur amo rat alo konatsi kele ma lapen konatsi kele damde ma aputhak rat inut inut pen kachingki chethan pon. Pini Singhason arlo ongdung arat atum methang methang akesung alam chepaklangdunsi CM Tuliram Ronghang along chepaklangdunlo. Bangso akesung ateng CM Tuliram Ronghang seta isi isi pen kapachunji aphan lamchak pitikanglo. Anparta rat atum pinpure alo kepajir ateng pining angbong pachun pon-etpo puta CM rat angno lamchak chipi. Bangso amei along rong asar atum aphan village court alo sitame ron pajir pon. Bangso amei along rat akesung ason kedo-an department atum rat arideng kapale damji aphan ta officers, engineer, SO atum aphan hukum pipon tanglo. Mei along CM Tuliram Ronghang pen chenglok MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang lapen EM, MAC atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun ponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Oli Hanse arong pen ke Elvin Hanse rong asar, a president lo, alangli le vanglo te melo. Oli Hanse arong pen ke Elvin Hanse rong asar. Adunthu Koi Ronghang arong pen ke Gulap Ronghang rong asar. Sing Ronghang pen ke Babu Ronghang. Rong pen Emmanuel Hanse. Adunthu Nihang Teron. Socheng Teron rong asar. Am Teron arong pen Socheng Teron. Nelitum ke rong gaonbura seta neli ke bong kosona kali. Seta Karbi angbong lasonsi ajutang kelangnosi methang jongjung ale kelongji aphan, methang political ale kelongji aphan kejongdam kopilo, je amuka ke Karbi kurpho kali, amuka ke bolo, hala ke Bongo Sena puji, hala ke RSS puji, laso ajutang abang ilitum pivir nangpo. Karbi atum si kipu do, thekere aso meme, thekere aso rengre. Kali ma kalang, lake ke thekere kachekrong ke emethang chipu nangne bang si nangpuji. Kali ma kalang, nang methang jongsi chepindak are, nang methang jongsi non dam het pulo ke neli, je rumon angdeng 13 along ketok kopilo, det keja atum penang pinung man one. Rat ahirjume do nangji, Singhason arat ahirjume, abong phutin ahirjume kipi kithi pen chenglok, sarpi sarpo ahirjume ave te, nelitum tin Karbi Anglong tame, Amarsing Tisso ke hai ta MDC man one, lapen MP man one. Kali ma kalang, Karbi Anglong arat ahirjume dovek nangji. Lasi, emethang thek nai re nai lo pu kachipu ke, lake chokche rat si nangpu nangji. Don marli atum, ilitum chinilo, Sining lengthok ta, emehang chiro apot. Lang ali le thu ta, ekeng arkong chiro apot. Kali ma la, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli bi ta Karbi, neli bi ta Karbi. Ta Karbi angbong si kachiputot, kachesorsa tot. Pulote latum Karbi atum kijum he Karbi atum. Nasi kedam theklang. Dam nangne don nangne atum. Neli ningje tak di, pini dak, DCRF kedo atum, forest along kedo, District Council Reserve, forest along kedo, ajir ingklui pen kedo atum aphan, jok ta nangkhang un-e, longle apu ta nangtum longvekji pusi nangtum rapu. Sing asong arat kedo-an, arat kedo-an, longle apu ta jongsi komatne ke longle do pulote, local MAC EM aphan puno, MP akehai aphan puno, anuttin adontin ta, inglong aso kejoi pen longle apu ta piji don bang itum. Don bang le atum, lahai asai angdeng ta itum klempon bomlo. Nangtum ahirjume do nangji, nangtum acherap cheto do nangji, nangtum acherap cheto do longte, jara asai angdeng ta itum chunji. Don bang le atum, MP aning duklo. Sita duklo, je MDC kita hini nangtum pehailo. Alangliphan, areng kelok alam pen kipu do. Alangli peta kethomlo MDC kera. Lasi pulo, failure is the pillar of success. Non ke alangli, nangtum ahirjume, nangtum acherap cheto pen, alangli peta hini tame, ongdung avote pen nangtum pehailo. Lapen ke, non MP ahut ke alangliphan, nangtum dam mathalo, sai angdeng keklem nangji tu olang MP abang. EM abang dolang, lasi ilitum asai chelang sinang komat nangtum bhubot abang ke, pijum chetlo. Sita non nangtum, MLA ahut ke neli chini paka, pini non theklonglo, MP akehai aphan, nangtum ahirjume ako pithupo, chu-e MDC ahut ko-an ma kelong, lapen si double longpo pusi neli nangtum aphan, pini nangtum abai dak klasa do. Non nangtum, amehang kelang klarpik ta. Ning arongpik ta dak kera, lasi laso neli nangtum aphan nangketheklong, ateng pen pulote, nangtum, MP akehai aphan, Amarsing Tisso akehai aphan an pusi nangtum, ahirjume pidun nang, lapen Team Karbi Anglong atum aphan nangtum nangcherap chetudunji pusi neli ning thekthe. Interaction programme. আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি সেই কাৰ্যসূচীটো লোৱা হৈছে, যাতে সমষ্টিটো অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা MAC সমষ্টিত উন্নয়নমূলকৰ কামবিলাক, ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকৰ সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি যাতে কি কি অসুবিধা আছে, কি কি আঁচনি লাগে, সেই বিতং ৰাইজৰ পৰা, মনৰ পৰা ওলাবৰ কাৰণে আজি সেই কাৰ্যসূচীটো লোৱা হৈছে। আৰু আজি আহি আহি সিংহাসন সমষ্টিত ইয়াত আমাৰ সাংসদ অমৰসিং টিছো ডাঙৰীয়া সমষ্টিত, তেখেতৰ সমষ্টিত আজি প্ৰায় 8000মান মানুহ ইয়াত গেডাৰিং কৰিছে, আপোনালোকে দেখা পাইছে। চেয়াৰটো প্ৰায় 7000, তাৰ বাহিৰেও, চেয়াৰৰ বাহিৰে বহুত ওলাই আহিছে। আৰু ৰাইজে আমাক সুধিছে যে ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাক, তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ লাগে, সেই গোটেইখিনিৰ পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত আহিছোঁ আৰু ৰাইজৰ মনত আমি বুজি পাইছোঁ আৰু সেই গোটেইখিনি মেমৰেণ্ডাম তেওঁলোকে দিয়া হৈছে। প্ৰত্যেক গাঁৱত আহি তেওঁলোকে মেমৰেণ্ডাম আকাৰে দিয়া হৈছে। সেই মেমৰেণ্ডামবিলাকৰ আমি আলাপ আলোচনা কৰি কি কি আঁচনি ল'ব, তাৰ লগত আমি পিছত এই পাব্লিক ইণ্টাৰেকশ্যনটোৰ পৰা ৰাইজৰ কি উপকৃত হ'ব? ৰাইজৰটো উপৰি যিটো ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰিব। যিমানখিনি ইয়াত সিংহাসনৰ সমষ্টিত যিবিলাকৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ, বিশেষকৈ ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকৰ, মাটি পট্টা পৰা আৰম্ভ কৰি আৰু ডেভেলপমেণ্টৰ কাম পৰা স্কুল বিল্ডিং, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সেই গোটেইখিনি ৰাইজৰ পৰা যিটো আমি মতামত লৈছোঁ, সেই গোটেইখিনি আমি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি টীম কাৰ্বি আংলং আহি আৰু যিমানখিনি ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছ আহি, প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ ফালৰ পৰা DC আৰু SP আহিছে, আহি ৰাইজৰ মনৰ কথা আমি বুজি পাইছোঁ আৰু গোটেইখিনি সেই মেমৰেণ্ডাম আকাৰ দিয়া বস্তুবিলাক আমি লৈছোঁ আৰু এটা বুকলেট হিচাপে আমি বনাম। সেই যিমানখিনি মেমৰেণ্ডাম দিছে, সেই বুকলেটটো আমি বনাম, তাৰপিছত আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট প্লেনিং বৰ্ডৰ মিটিং আলোচনা কৰিম, তাৰপিছত আলাপ আলোচনা কৰি সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.